Chi che o sin? Une rose, par me? E se tu la clamis rose, però sigûr che no te la doi. Par furlan si clame garoful. Ah, garoful? Ma e cemût si disial al garofano par furlan alore? Sclopon! Mi racomandi, no sclope, sclopon. No mi pâr cussì logjic. Dut câs, al è un flôr, no mo? Sigûr, se par talian tu lu clamis fiore, par furlan al è rose. Oh mamute, ce verdei! I soldâts ju ai, a mi mancjin dome... Ma cuâi soldâts? Tu sês dome tu chi. Soi in mission pa la none. Ah, cence spade! Lis spadis, dulà sono? Veles, i di cjoli ancje chês. Ah, sì, scuse, i gladioli par talian. Ah, ma scuse, i soldâts, a ce ti conventino? Chei a son lis zinnie, e à di plantâlis tal zardin la none. O varès voie di semenâ cualchi canelons chest an. Ma va, un rodul di paste inta tiere! Ma no, mo, no, i canelons, o ben, i gjeranis. Ah, il geranio par talian. O scomençavi a preocupâmi di ce che tu vevis dite. Le metarès achì cheste vedrane? Scuse? A cui âstu dât de vedrane? No, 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 dai, no jere riferite a ti, vedrane. Lis vedranis a son chês che par talian i clamìn tagete. Ah, ma li clamis vidulinis, jo? E clamilis cemût che ti pâr, a pucin compagn. A son sigûr mil nons e manieris par clamâ lis rosis par furlan. Vualtris int cognossêso altris? Mi racomandi, fracait chel poleâr, notaitsi al canâl e si viodìn in un prossim video. Maman!